Di Abading, Mak. Jadi 5 tahun dak langang-langang sasaran ya, Mak? Dak langang, cuma lah pindah dari sinan, pindah ka mande Sideh Guru. Iya. Tu. Kalau kau dari pindah dari parak, iya. Kemudian tentang nan jantan, di siko pusek silek, cerito Pak tadi. Pinari jantannyo di siko ko mah. Iyalah. Nan batino di Kinari. Iyalah. Lah manyasa urang Kinari nan jantan lapeh kamari, nan batino tingga di inyo. Iya. Tapi kalau nak pueh tiang caliak dan main nak sakali. Iya. Nah, iya. Carilah dia lanjutkan lah ka siapo. Sia anak Tek Suna di Nilai Buruak. Tek Suna. Di Kek Sileh, ha. Oh, siapo? Sia namo uda tu? Hanyo telepon siapo? Ujang Tangka. Ya. Oh, oh, di Maitan tingga, kan? Si Wen tingga, kan? Ya. Mumunyo nagari Cupak ko awak nan maledak. Lapeh panarian. Ya. Awak nan maledak. Tapak tangan iko. Iya. Di Jawa se kini porang. Lalu nan di Solok. Di Jawa jo inyo. Di Padang dulu barampek. Di Limau Manih. Manih nak awak siko ni mah. Wah, Pak Labai pai mancari den ka apo? Pak Labai Rau ka Sopandan ko lo itiak sini. Maaf sabaleh kapalo, Pak. Namo ang dak di nagari Cupak selero. Iya. Tapi bantuak ang dak tantu durang do di Dewan Juri Provinsi. Iya. Dak tantu nan bantuak ang. Tapi namo lah ado di dalam buku tu. Iya. Ati-ati yo aja, iko nan den agiah ka awak, iko nan masak. Bina itu deh. Pupuak itu supayo jan lumpuah. Supayo jan layu. Maju taruih. Oh, jadi yang labiah dominan Pak Kambang Kinari ya, Pak? Nyo cek tu sajo. Induak di Langkah, ya. Anak di Kinari. Itulah baduak lah. Ya. Sepai ado, Katigo ado, Stralak ado, Ya. Kinari. Kan tu nan kok banamo Langkah Ampek. La ilaha illallah. Nan kok banamo Ampek. La ilaha. Tamasuak awak dalam tirai itu lambu. La ilaha. Nan silek kan dari surau datang. Iya. Yang tingga itu. Yo, Mak, ripek deh, Mak. Dak mudah. Iya. Nak urang kini nyo panain tiang. Iya, bana. Dak mudah. Nah, tu ko kamari ajo den ka paja-paja kini ko. Nyo panang tiang. Iya. Dak mudah. Wak den se manuntuik jolong-jolong babukak galang kaki ni ka gantuang kiri. Ya. Takah tu rimbo bungo cerobong tambah baliak lah. Tapuruak-tapuruak kaki dalam jajak apo nah. Ya, ya, ya. Ka sia, Mak, Pak manarimo partamo di Intan Cari dah? Nika Bonsu. Oh, Nika Bonsu. Ya. Ajo sia den pai ka baduo tu. Ya. Jo Tuk Lungga, malaikat Tuk Lungga ka mandanga. Iyalah. Ha. Awak kecek Pak Nika Bonsu tibo sinan, dak ka tabawo dek ang ko. Ang iyo bak gala. Iyo dak tabawo nyo. Iyo bak gala. Dan unin sinan siang malam. Sampai den jo rimau basilek. Itu siapa yang den pelajari sinan? Jo Jamari Kentua Baru. Iya. Nah, itu langkah tigo. Pak Labai, langkah ampek. Kaka Lumpang, Pek Sri Marajo, Kinari. Iya. Tapi itu kan den sabuah-sabuah saya dak mangasan. Caro dalam iko ko, malompek awak kamari dak mangasan. Nah, mainan ang kan itu sado kini. Iya. Itulah mainnyo si On. Itu main jenis sado. Si On, si On mah kini. Adiak jo Taduang. Oh, adiak jo Taduang. Jo Taduang ka jo ka den dulu. Iya, iya. Yang di apo? Di apo? Sabaro. Iya. Dak mudah basilek. Iya. Nah, urang nyo panang itu. Pandeka Bonsu ko dari Kugadang Tangguik, ya, apo jalur e ko, Pak? Oh, samo jo kayak wo daruih ya, Pak? Yo, ya. Sawir. Ya. Tu, tu je lah dari. Kadang-kadang wong nganciliang je, Pak, sawir. Iya, iya. Inen deh. Abau sikua bajak saparagai. Lah patang tadi sinan lah ya, Pak. Kadang-kadang lewat.